Aja suko kayaknyo duo ni, asli. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Pangan lah diang ai. Bacewek-cewek nyo samo naik en, Bang. Iyo, bia je lah nyo bacewek-cewek, nyo kan lah gadang tu, dah ai tu. Awak dikicu-kicu, Bang. Indak diraguinyo doh taso awak gua, Bang. Iyo, model urang mah kan lakuan ado, Bang, indak laku. Awak bukannyo Indak laku, Bang. Awak mamilih urang, Bang. Oh. Mak. Emang iyo tadi kan, Mak? Inyo bacewek nyo, Mak, bacewek. Indak ado aja bacewek, Bang. Indak, Mak. Batua nyo, Mak. Indak picayo, Mak, ka Abang. Kama Gilan? Kama ambo adiak den? Kama ambo adiak den? Baraja kalompok. Iyo bana baraja kalompok. Iyo bana. Iyo bana. Baduto anak. Iyo bana. Baduto anak. Baraja kalompok, baraja kalompok. Dia diam sajo dia. Iyo, Bang, iyo baraja, Bang. Eh, tampang dia, tampang baduto mah. Deh, serius, Bang. Alah, jam bara ari ko? Hah? Baraja kalompok. Di ma baraja kalompoknyo? Kalompok, Bang. Sabi ubuik juo. Ai, main koi bantiang. Dalam gapuang hanyo. Badarah je merek-merek sambuah wah. Lagi namo Tommy, lagi namo rancak-rancak Tommy. Tommy lagi namo. Iyo, Mak. Ang buek rido. Laki kan buayo. Buayo. Calling us to fly away. Buayo baa lah, Bapak? I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above Tu si Caca. Manga paja cewek mungkin ko lah. Malah paja awak. Pisang je. Sambal lompong. Jauh lah nyo mah. apo? Lopong apo? Eh, anggur. Ha. Kau ni mah anggur. Kau masih-masih pisang tu, kau. Buah pisang teh, wah, ni apo? Lah, pomeh, ha. Lah, lah buah meh. Ha. Kau tadi mah Caca. Ha? Caca. Caca, eh, sekolah. Sekolah, sekolah sore manga ekstra, ekstra, ekstra kurer-kurer. Sekolah apo nyente ko? Ha? Emang pi bacewek sinan ah? Bacewek baa lo? Iyo, jo paja porun ah. Oi, kau Gun. Dak buliah mamfitnah-fitnah ni jaleh. Yo bana ente. Anak ente, anak ente elok, ndak pernah bacewek-cewek, ndak inyo we bacewek-cewek, lah ente kecekan. Ente caliak lah sinan nak. Mai lah ente lah. Dadoh we, Roro. Mangicuah. Yo bana. Ah, ente dak cayo ente ro. Kau amuah bana mau kau ngadu-ngadu kau ni mah, eh. Di sinan ajo anak EN. Jo anak EN, ah, anak EN ni kawan ni samo sekolah nyo ro. Acok eh baraja kelompok, paja nak cok tem cek caliak bai. Baraja kelompok baduo meh nyo. Eh, baduo-baduo apo lo? Mak tek banyak tu kawan ni nan lain. Tantu tu ente anak ente nyo. Anak ente di bawah kutiak ente ni salamo nak amuah ge manga-manga ro. Ente caliak lah. Ah, elok anak ente, nak adoh-adoh ge ka manga-manga ro. Pokok e, lanjo e cukuik ente agiah. Sambai apo deh, lopong limbek, lopong rinuak, lopong, oh, apo tu, ah, ungge marpati ni ge, ah, ente lopongan tu, eh. Lam, itu lah katuju deh. Yo, mari lah, wak. Nah, inyo ente ro, ndak picayo ente ro, mafitnah-fitnah inyo ente ro. Ndak fitnah doh. Pai ko kelah inyo ente ro. Ndak picayo ente inyo ente ro. Pulang akan belah. Amak mu cari. Oh, kau main jauah-jauah, jauah rumah kau dari Padang tu kadang, nah, sampai ka Tompek ko. Nah, inyo ente ro. Cewek. Ah. Lah, lamak lah. Ndak picayo ente ro. Inyo ndak picayo ndak, Sumarang, Meng. Di, pandai lo madu-adu anak Nur. Kecek mangadu, entah apo, entah apo. Paja saelok ni lah. Ha, manyapu rumah amuah inyo. Basuah pinggan ge amuah inyo. Ha, pai ekstra kurikulernya. Entah apo, entah apo nyo. Pokoknyo insan tu teh. Ah, pandai lo mangadu-ngadu paja awak. Aduh, kuku lah siga-siga, ha. Cayo etek no. Anak e lah cantik. Lah. Sia tu yo? Gak kenal lah. Eh, itu si Caca. Manga paja cewek mungkin ko. La ilalah, cewek basamak, disamak-samak. Dah tu sangkuan urang baa lah yo. Woi, Dila. Tadi kan, den kan ka rumah si Caca. Ah, tu? Tanyo si Caca ka amak e. Tu. Den kacian ka amak e, Caca nan apo, bacewek. Tak cayo amak. Eh, itu Caca tu. Nah. Iyo kan? Memang Caca lo. Itu Caca. Oh, Caca lah. Kama lah, wak? Lah, suruah ama bali cukai. Oh. Pulang, Ma. Pulang lah. Pulang dulu, yo. Yo, pulang. Yo. Nanti. Indak basayua lo, nak gadih ko makan ko lo. Yo, wak, ma yo. LDR, LDR sih indak, tapi wak subuah tu katiko Ca libur sajo nyo atau ado pulang gitu kan. Beko Bi manga-manga lo di rumah. Main lo jo cewek lain beko kan. Panjang lah cuman mau mikir-mikir lah. Iyolah. Yo, sajak corona ko mi lai di rumah nyo. Kini kan lah mulai sekolah. Tu tapikia di Ca kan. Beko Bi ado cewek lain lo. Kini se yang indak nyo. Laki-laki kan buayo mah. Buayo? Iyo. Buayo baa lo, Bapak? Iyo. Cowok sadai samo. Buayo tu tamuan. Iyo. Ko cinta lah mendalam, tapi kironyo cowok jo urang lain. Tu baa lah. Yo lah, Bang, serius samo Ca. Serius? Indak ko, Bang. Indak, Bang, ya? Batanyo lo, bapikia lo dulu. Yo, maka, apo lai, kalau indak tu baa lai? Yo, serius, indak. Serius? Kan jaleh. Deh, panek nah badan, santa lai ujian lo, ha. Bak ka tamaik. Kau nak ujian dah, nikah lah, leh. Nikah, nikah lah, lah, ado pitih untuak maidiakan urang. Pitih tu bisa dicari. Iyo, bisa dicari. Bisa. Beko babini tu di lua main lo jo cewek lain. Indak lah. Ama Ca se berang lo pacaran. Ca anak budiak pacaran, apolagi abang Ca. Abang Ca tu preman takah tu lah. Beko sobok samo Bi kan. Tinju lo. Tu, babaa lo Bi kan tu. Nak talok di Ca lo. Kalau abang dek tu bisa bakaruang macam tu nyo. Jadi tu abang dek lagi pikian. Iyo. Iyo, tadi karuang macam tu dah. Beko sobok takuik, tu nak jadi lah, iko lah ka manjadi nikah. Di mati boy lo kok. Iyo sih, panek lo baraja nak. Berang ama Ca beko. Daripado mandok-mandok pambatuang model ko, jauah dah cewek model ko. Iyo, jan beko cari jaringan. Ah, PLN, anu, urang PLN kan melokan lampu tu. Iyo, nak. Kali nak tibo nyo mari ko lah. Tahu tu. Kok tibo kecek aja di jaringan. Bio sayang ka Ca kan? Sayang. Astagfirullah. Aman. Ya Allah. Kenapa? Capek, capek, capek. Ah, tibo lo dia. Jauh tu, jauh. Yo, cari jaringan. Tapi mau buat pai ekstrakurikuler. Anu, tadi mah konfirmasi samo kawan ndak bisa. Tu cari jaringan kamari. Jaringan? Yo. Jaringan apo cari? Banyak deh jaringan apo mah. Indak itu doh mah. Jaringan apo? Apo soal tadi, Cah? Alah, Pak. Soal apo, Rok? Eh, ante. Di soal apo, Teh, di sekolah? Kok, iko nan naiak ini anggun, ndak? Iyo, Teh. Ini anggun? Ndak, cako anggun lai mangadu, keceknyo, aponyo, cacap bacewek jo naiak ni. Mano cewek? Iyo, Teh, ma ndak picayo lo, ma ro, nak tadi ma nak muai bacewek. Memang ado. Yang di bakawan, jadi memang pas kisi-kisi. Kalian, itu teh, kalian kalau sekolah ni sekolah, di nak. Iya, di, Ma. Supayo kalian sarjana, kalian yang samo jo ama lo. Ama kan dek nikah mudo, kali duo si mak kaciak tu kalian, kali lah nikah, ma ndak kali ya bangku lah kadang. Iyo, Ma. Bala kadang beda sapo jo amanyo, 17 tahun bedanyo. Nah, tu teh. Nah, jadi sekolah rajin-rajin di. Oh, indak bacewek-cewek ndak? Ndak. Badoso, wak. Iyo. Kok, wah, ka jauah lo, ro. Iyo. Ya. Ama pai mancari ubi rumah Tek Siroi, nah, nye disuruah ambiak mani parak, nye. Adi, Ma. Teh, pangaja ekstrakurikuler, eh. Ha. Kecek ni apo, ro? Ya ampun, eh. Paja ni bana lah nyo. Mambuak-buak anak Nur. Aja anak Nur elok. Tu ha, paja di sinan cari-cari HP. HP maha Nur balian. Bujua Nur se. Anak en ndak baa ampek dek Nur doh. Iyo, agak buruak katiak eh. Cocok je nak Nur doh. Kok bacewek eh, untuang ndak bacewek eh. Kok bacewek eh. Buruak macam ni. Tadi takuik ah, tah. Kayak ah lo, sobok batua. Eh, kata tu lah. Urang tu mintuo, mintuo, kau curiga, boleh? Kalau mintuo. Amak ko pancing di Sungai Rimbo-Rimbo. Piti nak diagiah doh. Ari lah ka malam lo ah. Awak nak balanjo. Rokok nang X-Bull tabalinyo, Bang. Urang rokok Sampoerna, awak X-Bull 8.000 sabungkuih. Eh, amak, amak, amak. Eh, maleh main pabancang, amak. Eh, rancak nan pacik rokok sabatang di rumah. Pancang ka pancang je diimbau jadi. Di ma lah kawan ni? 何？お前はもう死んでいる。 Ndak awak doh, Mak. Ndak awak doh, Mak. Apo, Mak? Sabik umpuik juo. Ha, impau-impau je bantiang. Nak kakaknyo, nak gapuak-gapuak kanyo. Oh, badan aja merek-merek sambuah, wah. Mak, Mak. Wah, lagi namo Tommy, lagi namo rancak-rancak Tommy, Tommy lagi namo. Iyo, Mak. Angguak Rido, Rido, apo, Rido? Apo itu bisa tulisan? Iyo, Mak. Apo bantiang tu nah? Iyo, Mak. Iyo, Mak. Mana apo-apo, ah? Ndak awak tu, Mak. Mak, Mak. Kanyang-kanyang, makan kanyang-kanyang. Kanyang-kanyang, banyak makan kencang. Amak den bangi-bangi ni. Ndak tahu nyo nan tren kini tu, ah. Sagiko rancak sato, ah. Ndak tahu nyo doh. Buruak keceknyo. Batuli-tuli keceknyo. Padahal iko tren kini ko, model gaya Yonglek kan. Panuah liriah iko, tangan dek tato. Cimeehnyo tu dilabuaknyo lo. Eh, amak den. Bangi-bangi tu nyo. Sarancak ko tato, ah. Ha? Itam mangkilek, ah, babaris-baris malingkuak-lingkuak, ah. Dikeceknyo bacorek-corek coreng. Eh, amak den. Eh, amak den, amak den. Sayang nyo babantiang pado ka aden lai. Iko anaknyo satu-satunyo yang laki-lakinyo, anak partamo. Amak den. Kama Gilan? Kama ambo adiak den? Kama ambo adiak den? Baraja kalompok. Eh, Bang. Iyo bana baraja kalompok. Iyo, baraja kalompok. Iyo bana. Baduto anak. Iyo bana. Baduto anak. Baraja kalompok, baraja kalompok. Diak, diam se, Diak. Eh, iyo, memang iyo baraja, Bang. Eh, tampang Diak, tampang baduto mah. Leh, serius ko baraja kalompok. Alah, jam bara ari ko? Hah? Pi baraja kalompok. Di ma baraja kalompoknyo? Baraja kalompok tu di bawah tadi, ah. Baraja kalompok, Bang. Yo bana. Apo lah ko, ha? Oh. Beko den kecek ka amak Diak ko. Eh, Ca, kecek beko abang ka ma? Eh, ma tadi sobok yo, Ca. Ah, kecek ka ma yo, abang ko. Jan lai, jan lai. Yo, awas lah, Bang, kami ka pai. Jan lai ka pulang. Pailah, pailah. Tapi jago adiak deh. Minta maaf, Bang, dulu. Minta maaf, Bang, dulu. Oh, ya. Nah. Hati-hati deh. Yo. Jago adiak awak elok-elok deh. Nanti ya. Dadah. Ai, Mak. Aden lah lamo nak ni manangani inyo, dikeceknyo lo ka amak den. Eh, pandai bana nyo malu adiak den mah. Bakecek lo ka amak den tu. Amak sangaik ka takuik wak, eh, bakaduan lo ka amak. Anjing model tu, wak. Kanai berang lo den di amak den ko mah. Eh, tak di amak. Turun. Tu Bang Adang tu ndak? Ma. Wah. Warna hitam, oh, lalawan. Bang, manga Bang siko? Wah, mau nyen duyan tu ah. Dia lah bukiak tu ah. Pado duduak siko, rancak duduak baduo di palaminan, Bang. Ah, karanggo tu ah. Banyak karanggo siko ah. Ah, pindah lah, lah. Pindah duduak lah, Bang. Mak duduak lah. Di palaminan lah. Mano duduak? Di ma duduak, Bang? Ko duduak nah, ko ado palanta. Ini ndak, Bang, tu karangga tu lah. Iya, nanti. Bang, karangga tu bia Bang amanan. Baraja-baraja tu Bang amanan, eh. Asik. Aduh, banyak sih. Laso duduak siko dak, Bang? Iyo, iyo, pemandangnyo dingin je lah siko. Tapi ndak laso kalau batigo, kalau baduo baru laso. Eh, baa ko, Wak? Pangi weh kau mancaliak den? Pangi tu den nyo, den nyo rakik jo, Bang. Yo, den iyo lo. Eh, biar den pacik nan kaduo ni lah. Eh, suko ati Bang ko. Cubo atinyo, surang-surang je den nyo. Yo, piliah antaro kami, ndak lah piliah. Anggun lah. Bang, kalau miliah-miliah nan bae, payah miliah se lah. Eh. Piliah kaduo ni lah. Bang, sok lo gaya, Bang, sok lo gaya, Bang. Alah itam. Bilo awak baduo, Anggun. Anggun. Lalo. Sok lo gaya paja ampek den ko. Padahal ndak tahu sia den di kampuang ampek den ko. Padahal awak fuckboy. Paja suko ka den kaduo ni, sok lo gaya dah. Alah. Jadi, Pak, apo nan Bang? Iyo, Bang, Pak. Ipo nan nikah maleh nyo, Bang? Nikah, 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 sabananyo. Iyolah, iyo, Bang, batanggung jawab lo. Tanggung jawab. Tanggung jawab apo gini, eh? Iyo, tanggung jawab. Nikah-nikah nyo. Nikah sah-sah lah, apo iko leh? Itu nikah ndak sah. Deh, ndak pandai namo itu doh. Eh, adiak den ko mah. Mangan paja tu doh. Tanda sayang, Bang, tanda sayang, Bang, aja. Ko nan baraja kelompok tu. Ah, ota se den yo. Nah, ado, Bang. Alah, pulang lah dia. Eh, eh, tunggu dulu, Bang. Alah, nak do, nak do, eh. Bang, Bang tinju nak urang ko, adiak baduto dek mah. Sakik. Wah, ang kicuah den. Alah, pulang lah dia. Dek, abang, amak lah berang. Tunggu dulu. Alah. Dek, abang ko. Abang tunggu. Padi lah, Bang tinju. Padi. Eh, abang tunggu. Eh, capek lah pulang lah. Pulang lah, capek. Bang tinju. Padin, Padin, ampun. Padin, tolong. Kau baduto-duto yo kau. Aduh, baduto doh. Aja duduk. Pulang, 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 pulang. Pangan lah diang ai. Bacewek-cewek nyo samo naik en, Bang. Iyo, bia je lah inyo bacewek-cewek, inyo kan lah gadang tu, dah baai tu. Awak ni kicuah-kicuah, Bang. Indak diraguinyo doh tato awak ko, Bang. Iyo, model urang mah kan laku, anak buah indak laku. Awak bukan indak laku, Bang. Awak kami ni urang, Bang. Oh. Pulang lai. Pulang lai. Amak lah berang tu ah. Pulang lai. Pulang. Emang iyo tadi kan, Mak? Inyo bacewek nyo, Mak. Indak ado, indak bacewek, Bang. Indak, Mak. Batua nyo, Mak. Indak picayo Mak ka Abang. Kadang-kadang ndak picayo, Mak. Iyo, emang indak. Jujur, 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 jujur. Banyak tangannyo tadi, Mak. Jujur, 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 Mak. Indak. Iyo. Iyo, bana, Mak. Indak, Mak. Apolah awak duton, Mak? Indak. Itu apa picayo? Indak, Mak. Aku mangaku tu indak? Indak, Mak. Mangaku tu, Mak. Indak. Udah, Pak, diam lah kau, Pak Jani. Mak lah sikola ni. Iyo, iyo. Iyo, bana, Mak. Apolah awak duton, Mak? Lah, lah. Wak apo malah lah, Cak? Lah, pulang, pulang. Bawa dia pulang, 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 leh. Amak, indak. Duit apa bajano, jadi, Mak. Malah ni nyur, nak kajor, no. Amak, indak. Di lamari urang mati. Indak ado doh, Mak. Iyo, iyo, tangan je tadi, Mak. Indak. Nikah ni, cecah ni. Kau ado sekolah dari ni, kah? Yo, tu tingga suruah-suruah ni di mak cecah bang, dia. Suruah lalu, cari jalan di yo, dia. Ni baru nikah ni dah, sekolah ni. Dia manyampai itu kan, ya. Ang ka malala men kajo an, Jis. Tah, kok ka pai malala tu, tuka baju tu dulu. Jis, wah malala sapulang sakolah tu ganti baju dulu. Tah. Ko, ko baju tu payah lo. Kan gaya-gaya, Kak. Iyolah, Kak ko selebgram, YouTuber. YouTuber? Iyo. Subscriber lah men duo nyo. Eh, limo, Gon. Ah, subscriber lima, bilang pulo YouTuber tu. Labiah limo lah tu, Gon. Kan terkenal tu yo. Penonton tiga ya? Penonton tiga. Duo nontonnya. Duo. Sabar, sabar. Ah, kama, Gun? Entah. Letih nah. Lah. Pai, Jis. Iyo. Mano nak? Siko se lah. Itu. Siko se lah. Ndak. Situ ado mau paja tu lah, deh. Paja banyak tu. Capek lah. Ndak. Eh, biak tadi lah. Ndak. Bakawan jo paja tu. Deh, Kak pi bacewek nah. Ah. Yo. Kak, yo. Kak pai manggaya, kan? Ndak. Kak pai hunting. Indak. Mano ka sawah tu lah? Nah. Boleh, Bun. Cari keong, jua. Oh, lari lah kawan jadi agak deh. Cepet lah, cepet lah. Sama, Kak. Nak do angek saraso rumah tu. Ah. Lanjut mato lah. Tu aja. Makan. Kan. Oh. Stefan William. Mirip Stefan William. Salah itam. Iyo. Nak malu Jis tu. Aduh. Picik. Jangan picik lah. Ah. Angek ni teh. Angek ni. Balik tu. Kek kau kacamata je sah. Ni nampak jalan. Baik. Wah. Sampai bilo lah libur? Lah libur sampai tanggal bara cibuik yo? Sampai tanggal 17, Gun. Oh, kami sampai tanggal 18. Sari bedai. Ah. Eh, iyo. Patang ujian, nak? Iyo. Banci bana den jo apo tu? Dek si Silvi tu. Baa? Ah, mintak tunjuak ndak dapek ka Ero? Mintak tunjuakan? Ha. Samo jo lah, nyo nak ado kawan lah ciek. Ha. Namonyo si Sipa. Ha. Mintak tunjuak lah partamo, kan. Tu? Partamo, lah siap tu lah. Tu dilieknyo apo lembar jawaban lah. Mukonyo kek iko maliek. Tu iko lah sindia nak. Beko panjang lia kalian beko. Soalnyo kek iko ha. Ha. Kek ayam diakuk. Iyo, iyo. Dilieknyo isi lah den tu. Iyo. Cubo mintak tunjuak malieknyo. Mati lah kau yo. Den abihan paja beko je. Ah. Susah, ha. Tu yang paling ganteng sia? Ah, paling ganteng. Ah. Paling ganteng sia? Siapo? Oh, sia namo abang e tu ah? Baun daging ninja gadang. Aden bahasoan cewek den bawa, cowok den bawa oto. Tu sekolah diantai jo tu, Asik. Pulang diantai lo baliak. Raso kalau cowok punyo oto ko. Gon. Ha. Cowok lah ganteng. Sia ro? Nyo bawa oto ka sekolah. Iyo. Iyo, pagi dijampuik lah di rumah, pulang diantai baliak. Sopir angkot dak? Iyo, teh. Ah. Tapi gagah, Gun, salah-salah. Ah, gagah lah cowok Anggun dah. Apo cowok Anggun? Bawa Honda. Honda apo? Honda gadang. Tukang ojek. Tukang ojek, lah buek asuang nak? Ha. Anggun tukang ojek yang inyek-inyek tu kan? Iyo, indak. Lah iyo abang-abang tukang ojek. Uh, ganteng. Oh, tukang gagah, tinggi, putiah. Yang pakai speaker Honda itu lah. Bahayo, cowok. Yang paling apo? Yang paling buruak? Sia, cowok. Paling buruak. Apo? Yang bawa sepeda yang ngalih kerupak tu. Urang buruak tu baa tu yo? Nio cewek nan rancak, nan model. Alah, gigi tanggiang, tah monyong muko, cok. Sok-sok cari cewek nan glow up lah tu. Glow up lah tu. Eh, ndak sadar di muko. Ajis sebenarnya menggo. Entah, pailah, pailah kem, Jis. Pailah kem, Jis. Dah, dah. Kami ka bagunjiang, gai. Ajis sia kawan, Jis? Udah. Nanti Ajis kawan dah. Ah, lemah. Cewek Jis sia? Udah. Eh? Ah, lemah. Lemah Jis dah. Yakin ado cewek Jis? Udah. Cewek ya? Yakin. Ama Jis jo, sia namo dia Amri? Arini. Arini. Indak. Mangai ujan duyung. Jadi duyung. Lai kostum duyung. Jadi mermaid. Yo, mermaid. Iyo, Jis. Ratu mermaid tu. Ratu mermaid, yo. Ratu mermaid PKG. Malah jadi kopi susu itu tu. Ah, iyo, iyo. Putiah Jis tu. Iyo, putiah. Tapi tertunda. Karena kulik, kulik lansek yo. Iyo, teh. Tapi yang usah, eh. Yalah, dah beli dia. Angek seh, pakai kacamata. Salah kacamata, Jis. Seleb tu, selebgram tu harus punyo kacamata. Ah. Tahu bara bali ya? Bara? 500 saja. 500 perak. 500 ribu. Gon, bara Gon bali kacamata, Gon? Eh, kok kacamata mahal ko? Pantai Arta bali ko. Pantai Arta. Galak ya, Jis? Ah, lah bara kacamata lah bali, Cek? Bara kak bali batas, Jis? 500. 500. 500 ribu. Iyo. Hah, kacamata 500 ribu. Ado, ado kan, Jis? Di ma bali ado? Di Pantai Sasak. Sasak 500 ribu lah. Alelah, Yati. Ajis lai kacamata, Jis, nak? Bara awak bali tadi? Sajuta. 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 10 ribu ndak? Ndak. Eh. Sajuta kacamata. Kacamata kak bali 1.000. Eh, 30 ribu ko? 30 ribu. Tadi 15. Iyo. Kini 30 lah. Apo lah, Jis? Kacamata urang kayo yo modeko. Kini urang kayo lah sabuik lah yo, Jis. Banyak balasan. Wih, tapi nang urang mak sudah lah. Oh iyo. Untuak bali kacamata ciek lai. Alah. Iyo dek kak, pinang lah. Ndak ah. Orang kaya nggak biasa mencuri-curi itu. Nanti para followers-followers aku ngomong apa? Satu lah, Jis. Satu, dua, tiga. nah. Baju nah. Lai rancak. Lai steril aianyo. Beko, bintik-bintik merah, kulit selebgram nanti susah. Apa kata followers-followers aku? Mana itu lagi? Situ, ah. Apalah? Tahu je jalan ni kan? Tahu. Lah, oi, onda, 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 awas, awas, awas. Ayo, ayo, ka tapi, ka tapi. Angek tadi. Malu tu selalu karajo. Iyo tu. Iyo tu. Itam. Sirah. Itu. Wah. Weh, masih itu ah. Awak bagi ini nah. Kok bangih ko? Baa aja dah. Ndak baa aja tu doh. Nah, sampai tiga ya. Run. Manga bang siko ko? Nak ka ma ko? Ka main-main, sana. Angek lagi nampak ni, gerah. Gerah. Kami keong nah. Tadi angek bana. Mang kayo, mang keong, mang. Lah. Kanduang barabeh jua lah tu. Lah. Lah. Kanduang imitasi je. Tapi ada imitasi. Alah, kalian lain aja. Ka ma ko? Main sana kateh sana. Bangkit. Mas, mas, kalau tukar baju, Bang. Lah, lah. Teh. Tukar baju apa pun lah. Tu latihan aja. Ya, tahu ada kan tadi kami nyoba mencari, pulang sekolah. Tu, tu pilih lihat. Iyo. Bukan kami kamar. Tah, nyo urang lai apo, datang lah, lai apo, lingkungan. Alah, den bangih ko, kan tinju je. Ah, ilah, lah, nah, kita maluan, saya maluan, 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 ya. Kalau datang, kalian dapat nyewa, kalian nak bilang kaji, kan, ya? Alah, lah, gitu. Oh, ya, itu pun, itu. Lah, pai, lah, pai, lah. Selebgram ka pai lu, ah, lakek kacamato. Lek, selebgram. Selebgram 10K followers. 15K followers. Gagah. Ah, halo, namanya, Bang. Iyo. Ah, lah. Indak, indak bangih, nak. Andia tu iyo. Kacau main apo jo awak, nak? Main doan-doan. Iyo, medalion. Petak umpet bahasa Indonesia. Ah, gua diajak juga. Sudah nak kacik sadang aja, sudah nak gua. Ah, ah. Kok main diajak? Ah, main mancik-mancik, main talion, main. Apo main iko tu, ah? Main, lewat main siko, kalah, main kalah. Main kalah. Kalau main apo? Lancik-lancik apo? Main kajai. Lancik-lancik lah itu. Kawan kami nyari apo doh? Nyari keong. Bajua, iyo. Makannyo keong mah pasti lah gapuak, nak. Lemak. Saparuah aku lemak, apo yo? Ah, badan surang kabau aja. Sudah, kau bunci men roh. Karajo lalok ka lalok men tu iyo. Pakai cek eh, banci keong eh, lalok limo urang. Kawan Jis doh? Iyo. Eh. Tu nan doh minta pitih ke doh? Acok ya gia ya. Bara dia? 1.000. 1.000 deh ke. Iyo. Pitih banyak sana, tapi pitih salek-salek, tapi pilik nak. Oh iyo, di ateh atok maruang tu ado pitih 100 tu. Iyo roh. Jando aneh. Kan nampak ka tadi? Dicilok eh pitih kadai, bini nak. Iyo. Bini lah payah cari. Dah. Eh, kecek nak dah dan mambiak dah kecek. Urang bali rokok dan duit 1.000. Kau dah gih ka Jis. Iyo, Jis. Merah-merah. Oh, muka selebgram. Wak tadi yang tagak di baiti, Seh. Sia? Di baiti. Tagak baa? Hah? Ndak ah. Tagak je, Seh? Iya. Iya. Encak bungo ya? Alah. Apo? Aduh ah. Matahari. Matahari. Payah. Kama. Payah. Payah bela. Bela tak? Penting, Wak. Dah kuat deh kawan nangis. Kuat. Lah. Tu ndak bayar dah? Ndak. Payah anting, bela. Imbau lajak lah kalian ko. Kalian bakawan. Payah, Beb. Bela. Gapuak gua. close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's side.